Hola, discutamos las preguntas que posteé ayer del inglés. La primera decía, paciente con asma llega con dificultad respiratoria y sibilancias. ¿Qué medicamento se administra primero? A. Montelukast. B. Albuterol. C. Fluticasone. O D. Prednisone. ¿Cuál tú administrarías primero? Correcto, la B. Albuterol. ¿Por qué? Porque es un medicamento de rescate. Eso tú quieres rescatar a ese paciente que ha llegado con un ataque de asma y que tiene un sonido de pito, tiene el wheezing que discutimos. Cuando lo ocultas, de hecho no necesitas muchas veces ni ocultarlo, lo puedes escuchar con muchos pacientes que el sonido es tan y tan agudo. Así que recuérdate, cuando llegue ese paciente de primera con un ataque de asma, el medicamento rescate va a ser el albuterol. Wheezing, asma, albuterol. Pregunta B. ¿Cuál paciente con asma debe evaluarse primero? Paciente A. Paciente que llegó con el pecho apretado después de hacer ejercicio. Paciente B. Paciente con un rate respiratorio de 28 por minuto que tiene wheezing, nuevamente, la palabra wheezing, que tiene el pitito. Paciente C. Paciente que tú lo escuchas y no se escucha nada, tiene el pecho silenciado y los sonidos bien disminuidos. Y paciente D. Paciente que está requiriendo un refill de medicamento. ¿Cuál tú atenderías, evaluarías primero como enfermera? No, si escogiste la B, no. Yo sé que dice wheezing y que tiene 28 respiraciones por minuto, pero en este caso no, porque como nos acordamos, lo que discutimos del asma es que cuando el paciente tiene un ataque de asma,